Video yathu lino tionesana mmene tingapangire kuti zinthu pa foni pathu zizooneka motembenuka monga ngati nthawi achina battery ndi zinthu zosiyanasiyana komano mawu amaoneka bwinobwino. Ndiye mosataya nthawi tionesane kuti timatani. Ndiye chomwe muyenera kuchita ndikupita ku settings, kenako ndikuseseresa, ndikupita pa about phone, kenako software information, kenako apalemba kuti build number, panganipo ni click pamene papa 7 times mpakana ilembe kuti you are now a developer. Kenako muzapanga bagi, ndikuseseresa musimu pansi pa about phone pamabwera no developer options. Kenako timaseseresa musi ndikusaka pamene alemba kuti force alert error layout direction, ndikuti mmachongera apa. Zikatero ndikuti imakhala kuti yatembenuka, ndikuti chilichonse chizooneka motembenuka choncho, ndikuti mubwezerese mumangopanganso konku pobwezeresa pamene mwachongerapo, ndikuti zikatero foni yanu ije imabwerera bwinobwino. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Ndingati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayerera kupanga follow. Tiye tionanso video sati.